Et ass am Fong eemoleg an der Geschicht vun dësem Parlament, datt eng Regierung zum Schluss vun enger Legislaturperiod no 5 Joer am Fong d'Chamber an esou wichtegen Domäner, wéi ech se elo grad hei opgenannt hunn, freet, Wéi ass Är Meenung zu deene Sujeten? A wann ech soen, se freet d'Chamber, da ginn ech jo dervun aus, datt d'Regierung net d'DP, d'LSAP an déi Gréng freet, well déi si jo awer Member vun där Majoritéit an der Regierung. Dat heescht, datt d'Regierung am Fong no 5 Joer d'Oppositioun hei an d'Chamber froe kënnt, wat dann der Oppositioun hir Meenung ass zu all deene Problemer, déi mer am Land hunn a wou d'Regierung anscheinend keng Léisung fonnt huet an deene 5 Joer. Dat doten ass fir mech e Beweis, datt dës Regierung mat hirem Latäin um Enn ass. Et ass eng Faillite-Erklärung, wenn eng Regierung zum Schluss vun enger Legislaturperiod 5 Débats de consultation hei an der Chamber ufreet, fir d'Meenung vun der Oppositioun gewuer ze ginn. Mir hunn a puer Méint Chamberwahlen an all Partei waert am Kader vun de Chamberswahlen hir Programme maachen an do waerten d'Äntwerte kommen. Wat soll een haut enger Regierung hei eppes erklären, wou e souwisou weess, datt se an dëser Legislaturperiod näischt méi mécht un deene Saachen? Et ass am Fong just een Informatiounsaustausch wahrscheinlech, datt d'Oppositioun soll der Majoritéit soen, wat fir eng Léisungen do sinn, fir datt d'Majoritéit déi da kann an hire Wahlprogramm aschreiwen, well als Regierung wäert se doudsécher näischt méi an dëser Legislaturperiod maachen.